Ave ela nanasanao izy Sumo Natianao na tsy tianao fa tsy maintsy manognony agnarako mitao ty Natianao na tsy tianao fa tsy maintsy mahitany agnarako mitao ty Natianao na tsy tianao fa tsy maintsy manoratra agnarako mitao ty Zazozo 2020 azo vigon mbola tsy mahay tany misy fataka misy kalay tany misy ery papa misy zahay mandry tsara tany pidrahanay modilengo ny tany razay antsaka bary tany nabe zahay région lasviano misy zahay na tianao na tsy tianao fa tsy maintsy manognony agnarako mitao ty Na tianao na tsy tianao fa tsy maintsy mahitany agnarako mitao ty Na tianao na tsy tianao fa tsy maintsy manoratra agnarako mitao ty Zazozo 2020 azo vigon mbola tsy mahay tany misy fataka misy kalay tany misy ery papa misy zahay mandry tsara tany pidrahanay modilengo ny tany razay antsaka bary tany nabe zahay région lasviano misy zahay Na tianao na tsy tianao fa tsy maintsy manognony agnarako mitao ty Na tianao na tsy tianao fa tsy maintsy mahitany agnarako mitao ty Na tianao na tsy tianao fa tsy maintsy manoratra agnarako mitao ty Manao famatin Z-O-Z-O-D-0 Zozo 2020 Azo viko mbola tsy mahay Na tianao na tsy tianao fa tsy maintsy manognony agnarako mitao ty Na tianao na tsy tianao fa tsy maintsy mahitany agnarako mitao ty Na tianao na tsy tianao fa tsy maintsy manoratra agnarako mitao ty Sakarako Eba Azo avec une règle Z-O-Z-O-D-0 D-0 Zozo 2020 Azo viko mbola tsy mahay Ya, merci quoi nommé Epa